Ihibalo ang bagong teknolohiya sa pagpatubas ng palay. Ano ba lang mga pamaagi agud malabot ang masaganang ani at mataas na kita? Mga mangunguma, pasanyugo ng kaalam sa Palay Eskwelahan sa Radyo. Smart Rise sa Agriculture. Ginudulong sa inyo sa Department of Agriculture Western Visayas, kaupod ang Agricultural Training Institute, Philippine Rice Research Institute, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kagsang Office of the Provincial Agriculturist. Good day, no? Mayad-ayad nga adlaw, no? Maayong adlaw gid sa aton nga mga suki nga tagpalamati, no? Sa aton nga programa kadalagan sa agrikultura sa Kabisayan na katungdan. Welcome naman sa aton School on the Air on Smart Rise Agriculture. Ika-31 na kita nga episode, no? Sa aton nga pagpangalagad, no? Kag nagkapasalamat kita, no? Sa aton nga Regional Executive Director Remelin R. Alicoter, no? Kag duha ka maambong kag mapisa naton nga Regional Technical Directors, no? Director Peter Sobrevigano kag Engineer Jose Albert Darogo, no? Thank you man sa Regional Manager naton, no? Sa Philrice, no? Kay Sir Gerardo F. Estoy Jr. Hi, yes. sir. At the same time, no? Sa Regional Director naton sang ATI, no? Kay Ma'am Mary Ann Asibar Ramos, no? Ma'am Mary Ann Asibar Ramos, no? Kay Ma'am Nikki Gallego, no? Mayad-ayad man nga adlaw sa inyo, no? We have been discussing, Ma'am Fen, siyang nagligad nga si Mana all about bonong swak, no? Kag subong nga aga, Ma'am Fen, subong nga adlaw imo nga pagpanamyaw sa aton nga mga listeners kag sa mga farmer enrollees naton region-wide. Hi po, magandang araw sa lahat po na nakikinig sa ating programa. Episode 31 na po ito. Continuation po ito ng ating topic na bonong swak. Yes, Ma'am Fen, no? On the recap, no, sa ating discussions, no, kahapon, episode 30, Ma'am Fen, no? Alam natin, ang abonong swak is the combination of organic and inorganic fertilizer. At the same time, Ma'am Fen, abonong swak is a promotion, no, para nga makapagtipid tayo sa masyadong mahal na abono, no? Talagang abono lang ang tumataas, Ma'am Fen, no? Ang presyo ng palay parang bumababa, Ma'am Fen. Yes, no. Nonetheless, no, sa ating mga farmer enrollees, we will be continuing, no, our discussions kahapon, no. Nandito na tayo, no, sa next questions natin. Kapag sinunod ng mga magsasaka, Ma'am Fen, no, yung mga rekomendasyon natin, no, sa abonong swak, makakamit ba nila talaga yung target yield nila? Yes, pag sinunod nila yung ating mga recommendations sa abonong swak. Except lang kung hindi maapektuhan ng malalang pinsala, sakit or peste or nabagyo or nakawalan ng tubig or nagdudulot ng drought. Kasi yun yung mga hindi natin makokontrol. Pero kung sa abonong swak, yes na yes. Yes, no? Basta present lang yung bastante sa tubig. Yes. Walang bagyo. Walang bagyo. And walang damage, no? So, kung na-follow nila, Ma'am Fen, no? We have been discussing here, no? Pa ulit-ulit, Ma'am Fen, all about the palay check, no? Yes. From K-check 1 to K-check 9, no? Kung talagang ma-perfect yan ng ating mga farmers, no? Plus, itong abonong swak, talagang hindi malulugi yung ating pagtatanim ng palay. Yes, tama yan, Sir James. So, we have been discussing also, no, yung mga scientifically developed, no, na tools, no, na talagang pwedeng mabisihan ng ating mga magsasaka. Isa-isahin natin ito, Ma'am Fen, no? Yes. Una, no, paliwanag natin ano yung leaf color chart at paano ito gamitin ng ating mga farmers, Ma'am Fen. Yes, yung leaf color chart, ito ay nagpanukat para malaman natin ang amount na nandoon sa ating palayan, especially yung nitrohino. Kasi dahil sa kulay ng dahon, malalaman natin kung kulang or sobra ito ang ating palayan. So dito, mayroon tayo dito 4 na color, so 4 na kulay, so kailangan lang natin na ang dahon, pumili tayo ng fully expanded na dahon.
Then, ang Magsasabi tayo, Ma'am Fen, no, na fully expanded na dahon, no, is talaga ang mature na Yes. dahon, Ma'am Fen. Hindi na yung madaling, yung towards the maglaya na siya. Yes. Also, bagong sibol na Yes, dahon. yung pinakabago na nagbukas. Hindi naman yon. Oo, Hindi naman yon. yung ano lang, yung tama lang gid talaga Yes. siya na dahon. Oo. So, pili lang tayo ng 10 tudling na pipiliin natin randomly. Randomly sa ating 10 hills, no? Yes, 10 hills. Then, gawin natin ang LCC reading tuwing umaga. Anong time, Ma'am Fen? Yung hindi pagid mga 8, mga start, at hindi yung masyadong mainit na get. Yes, Huwag masyadong mainit. Then yung mabisa nito ang nakatalikod tayo while reading sa LCC, nakatalikod tayo sa araw para hindi mag-reflect ang sunshine. Kasi pwede mag-iba-iba ang pag-check natin sa kulay sa LCC natin. So, meron tayo nito basihan. Ang pinakamaraming readings nito ay sa likod ng leaf color chart, mayroon doon index. O halimbawa kung anim na beses ang reading ay 3 sa transplanted, Aha. ang iyong palay kinakailangan mo na mag-apply ng Nutrihino, 'di ba? Kasi 10. So kung out of 10, 6 doon ay mababa sa number 3. So kailangan natin mag-apply ng Nutrihino. Yes, Nutrihino. Hintayin bumaba ang 2 bago mag-apply naman ng Nutrihino. So kung sa 4 naman na reading, ito ay nangangahulugan sapat ang ating Nutrihino. Kung nandun tayo sa 4, kumbaga yung sinasabi ng mga farmers yung parang kulay ng tanglad. Yes. Oo, so hindi natin kailangan mag-apply ng Nutrihino. So kung ang reading naman ay 5, ibig sabihin ang Nutrihino sa palayan ay sobra. Kung mas matingkad na kulay, ibig sabihin na sobra ang ating pag-apply ng Nutrihino. So that's the use of our LCC. So, if ma-imagine, no, ng ating mga farmers, Ma'am Fen, LCC, no, is about ang kalapadon niya is about 2 inches, Ma'am Yes, Fen. Mas maliit sa 2 inches. At may kasangkadon niya is sa 4 Yes, 4 4, inches, 4, Ma'am Fen. yes, No? May 4 na kulay, Yes, no? 1, 2, 3, 4. So, dapat yung ating reading is hindi bababa sa number 3. Yes, hindi bababa sa number 3. Yes. Para na hindi tayo mag-apply ng nitrogen. Nitrogen, yes. Or ng urea. Ma'am Fen. Yes. So, any abono, basta only nitrohino kasi si LCC Nitrogen. ay specific lang po sa nitrogen. So talagang ang binabasa ng LCC is only nitrogen. Yes, nitrogen only. Ilang beses ba tayo mag-reading o mag-sukat ng ating kulay ng ating dahon, Ma'am Fen? At anong stage ng palay? Usually sa vegetative stage, yung mga farmers ngayon nag-aaysa na sila ngayon Agro-ecosystem analysis. Yes, nag-aaysa sila until na mga 42 kung saan na hindi pa nagbuntis ang ating palay, kasi especially kung nasa vegetative to reproductive, pwede pa tayo kumuha ng LCC sa ating palayan. Yes, one time lang, isa lang. Sa Vegetative stage lang tayo magsukat. Yes, Magamit ng LCC. Kung nag-aaysa every week sila naga-check sang aton status ng atong palayan. If ang ating palay, no, is nagbubuntis na o nagapamusog-busog na, Ma'am Fen, hindi na sila pwedeng maggamit ng LCC, mag-reading ng LCC. Kasi kasi nitrogen, not only naman nitrogen ang kailangan, not only, baka kasi yung mga farmers natin isipin na always lang nitrogen. Yes. Kasi may mga other pa, lalo na sa pagbubuntis, na kailangan nila na complete na talaga yung nutrients, not only nitrogen ang kailangan yan, dapat complete na po kasi nagbubuntis na po ang ating palay. Lipat naman tayo, Ma'am Fen, no, sa -1 element technique, no, o tinatawag natin na MOET. Ano pong MOET, Ma'am Fen? Ang MOET or -1 element technique ay isang diagnostic tool para naman natin malaman kung anong element ang kulang sa lupa. Kanina po si LCC ay nitrohino. Dito po ay hindi lang nitrohino, merong NPK,
zinc, copper, and sulfur po. Parang experiment po na kumbaga doon tayo nagtanim sa pot. Tapos Yes, mismo si farmers makikita niya ang standing crop doon sa na-mention ng mga abono na available. Doon natin makikita kung ano ang kulang na nutrients ng ating palayan. NPK, zinc, copper, sulfur and zinc kasi ito sila yung mga major na mostly na kulang sa aton talamnan. May tanong ko lang, Ma'am Fen, no? In establishing ng ating MOET, no, kailangan bang ang ginamit na lupa ng ating mga farmers na inilagay sa pot is the same soil din na ang galing sa kanilang taniman? Oh yes, kasi para ma-assess natin yung mismo kung sa ano na soil ang gusto mo i-assess. Doon talaga, kukuha tayo doon ng about every pot ay 4 kilos. Randomly po tayo kukuha sa inyong palayan. Yes. Pero huwag tayong pumili doon sa mga malulusog. Yung may dayami, may mga kalabaw, kasi bias po yan. So randomly na kung saan nagre-represent sang bilog mo na area. Hindi po pwede, Ma'am Fen, no, na ang yung isang pot o dalawang pot, kunan mo doon ng duta, no, doon sa kapitbahay mo. Talagang doon sa yung palayan mo kukunin. Kasi mag-iiba na po yan. Yes, so baka yung result akala mo sa'yo pero hindi pala kasi sa ibang lupa ka kumuha. Yes. At the same time, kailangan sabay-sabay din ang pagtanim natin, Ma'am Fen, ng ating palay sa pot at saka doon sa ating palayan. Yes, usually yung pagkandak ng MOET, bago ka pa bago pagtanim. Magtanim. Kasi at least may resulta na tayo kasi ang MOET natin is 45 ka days. May resulta na tayo. So pag 45 days, so pwede na natin magamit ang result ng MOET para sa kung magtanim ka na sa mga ilang palayan. araw yung advance na kailangan. So usually kasi sa amin a month kami, A month. mas better kung early para at least may result na tayo bago pa tayo naka-establish. Yes, yan po tandaan ng ating mga farmers, no. LCC is focus only on nitrogen. Yes. But MOET, no, is daming mga elemento yung talagang masusukat niya. Yes. Isa-isahin natin, Ma'am Ten. Ang MOET, N, P, K, zinc, copper, sulfur. Yun. Pito. Yes. Pitong elemento. So, pito ka elemento, pito din ka pots. Punta naman tayo, Ma'am Fen, no, sa RCM o Rice Crop Manager. Ano to, Ma'am Fen? Ang rice crop manager, hindi lang naman si Phil Rice ang nagkakanda. Parang kahit si DA nagkakanda. Yes, so may mga staff tayo niyan nagkakanda sa RCM. I think dati si Miss Ruth Francisco, Yes. yung sa... Siya pa rin ngayon. Okay. Hi, Ate Esther. So, pwede tayo dito magpatulong sa LGU kasi medyo may pagka-high-tech Yes, ito May pagka-high-tech. So, bubuksan lang natin. May web page po ito, parang Facebook, na parang magre-register ka. At sagutin mo lang yung mga tanong doon at mabilis lang to. Pag after mo masagot ang tanong, may lalabas na po dyan na recommendation sa atin. Sagutin lamang ang mga katanungan, tapos lalabas na magbibigay siya ng recommendation sa pagpapataba sa palay natin. So, dapat yung pagsagot mo is correct. Yes. Para correct din ang maibigay na recommendation. Katulad, no, nang na-emphasize namin, no, yung kasama ko si Miss Lailani Amada, no, the previous episodes natin ng School on the Air, Ma'am Fen, no, sinabi ni Ma'am Lailani na talaga i-declare mo. Kung may ibang tanim kaya, may tanim kang saging, may tanim kang kasaba, may kamuti, i-declare mo na may tanim ka at saka yung ilang area yung devoted yan para exact, no, na recommendation kung exact area din ng palay ang i-encode mo sa ating system. Last ko na tanong sa iyo, Ma'am Fen, no, if si farmer enrollee natin, no, na nakikinig ngayon, gustong mag-avail nitong mga services, no, nitong LCC, MOET o RCM, asaan po sila pwedeng makipag-ugnayan? At kung may bayad ba ito, Ma'am Fen?
Dati, lang, libre yan. Pinamimigay, madami yan, pinamimigay. Pero ngayon, syempre siguro, ngayon wala na sigurong libre. Yes. So yung LCC natin is 60 pesos. Yung Mowet natin ay 280. So pwede kayo makabili sa opisina ng PhilRice kung malapit kayo sa any branch ng PhilRice or kahit po sa Shopee. Pwede tayo bumili niyan. Yung RCM naman, I'm sure na most of the LGUs are conducting na RCM. Just visit your MAO, Municipal Agriculture Office, and magpa-assist lang po kayo sa ating mga technician on how to use sa RCM. At the same time, no, sa mga farmer leaders natin, no, alam nila kung saan sila mag-access, no, Yes. itong mga interventions natin. Ma'am Fen, maraming salamat po, no, sa time, no, na ibinigay mo sa amin dito sa episode 31. Ma'am Fen, alam namin masyado kayong busy ngayong araw. May F2C2 Summit pa tayo, no, doon sa i-issue Banga Aklan, no, Visayas Cluster Yes. na summit, no. Regards din, no, sa mga kasamahan natin doon, no, sa F2C2, no. At same time, no, ipagpatuloy po namin, Ma'am Fen, no, ang ating discussions with our entrepreneur mamaya, no. Lastly, Ma'am Fen, yung message po sa ating mga nakikinig, lalong-lalo na sa ating mga farmer enrollees na nakikinig ngayon. Okay, sa ating mga farmers ngayon, wag po tayong mawala ng pag-asa kahit mataas ang abono ngayon. Isipin po natin kung ano po yung binigay natin sa palay, yun din po ang ibabalik sa atin. So, makipag-ugnayan po sa mga tamang tao po sa ating sa opisina ng agrikultura para po makatulong sila sa mga rekomendasyon, mga karapat-dapat na rekomendasyon sa ating pagpapaabono para po mataas ang ani, mapababa po ang ating kita. Thank you. Yes, Ma'am Fen, no, napakinggan natin, no, Ma'am Fenilyn Alvero Pantin, no, ang ating RCEF coordinator, no, sa Philippine Rice Research Institute na nabase po dito sa Murcia, Negros Occidental. Magpapatuloy po ang ating talakayan, kasama po mamaya si Sir Solmi Ohario. Yes, no, sa aton nga pagpadayon, no, sa aton nga episode 31, no, kaupod na naton diri, no, si Sir Solmi Ohario, no, aton nga RCEF ambassador, no, diri sa Western Visayas, no. Kag kaupod ba naton si Ma'am Althea, no. Ma'am Althea, magandang araw sa imo. Mayad-ayad gid nga adlaw kag Sir Solmi, no. Sir Solmi, imo nga pagpanamyaw anay sa aton nga mga farmer enrollees, no, sa aton nga Smart Rice Agriculture. Mayong hapon sa aton nga mga enrollees sa Smart Agriculture, Sir James, no, pinatamyaw naton sila kag nabaluan ko damo gid ang nagasunod sini nga programa kay sa pagsunod nila sa sini nga programa damo sila mabaluan sa parte sa pagpanguma naton, Sir James. Yes, Sir Solmi, no, we have 7,000 plus, no, nga farmer enrollees, no, region wide, no, and ang pinakadamo si Sir Solmi sa probinsya sa Iloilo, siyempre, probinsya sa Negros Occidental. Yes, Sir James, no. Kag siguro sa madali nga panahon makita nato na sila sa mga graduation Yes. sa konsang imo opisina, Sir James, no. Subong hapon mapamati lang sila na sa aton para may makuha pagid sila nga dugang hibalo sa pagsagod nila sa ilang mga kapalayan. Yes, taraan naton Sir Solmi, no, sa pagpanamyaw aton upod, no, si Ma'am Althea. Ma'am Althea, imong nga pagpanamyaw mag-ayad gid nga adlaw sa aton nga mga listeners. Mayong adlaw sa tanan balamati naton sa aton mga farmers dira. Very fortunate kita nga may programa amo sini. Thank you Sir James, thank you Sir Solmi. At least kita makapalinton, maka-share sa mga information nga makabuligid sa aton mga farmers sa aton tanan. Good afternoon. We have been discussing, Sir Solmi, no, and Ma'am Althea with the Philippine Rice Research Institute, no, sa episode 30 kag episode 31, all about bonong SPAC, no, and we understand, Sir Solmi, kinahanglan gid sa aton nga mga farmers nga mahibaluan, no, kag at the same time, no, ang estado sang ilang nga palayan gani gina-advocate gid namon, no, ang mga farmer leaders naton, gina-advocate gid namon ni Sir Solmi, no, nga kinahanglan ipa-analisa gid nila ang ilang duta para nga ibaluan, no, ang mga presensya ano nga mga elemento ang ala pa dira
kag at the same time hindi pag-usikan Sir Solmi, Ma'am Altia Yes. ang mga farm waste no nga mahimo mangin source pa naton sang dugang nga abono para sa atong talabnan. Okay, yes Sir James, matuod gid na Sir James kag kami ang first batch nga nag-graduate sa natawag nato nga integrated nutrient management yung conduct sang field rice dito sa Binyar Sipag Foundation dito sa San Jose, San Miguel, Iloilo. Kag amo ina ang focus gid sa amon nga discussion dito ang mga SWAC recommendation which is Sir James amo ning pinaka-importante subong kay labi na gid sa subong at tinion nga siyado ka mahal ang commercial na abono Sir James nga sa diin galing ining aton nga mga uhot aton nga mga dagami nga kun padunuton lang naton dako gali nga abono ang magabalik sa aton nga talamnan kag isa sini correct pa sang soil pH sa atong talamnan kag madamo pa gid nga mga benepisyo nga makuha naton kung ibalik naton ining aton nga mga uhot kag dagami kag may mga teknolohiya kita sina no for example mapadasig naton ang paggamit sang ukon ang pagdunot sang uhot kag dagami kay nabuluan naton nga kung hindi dali madulot ang dagami naton sa James naka-cause man niya sang soil acidity sa atong talangan. That's why nga may mga rekomendasyon kita pagi sa aton nga mga bisita sa subong hapon magahatag siya sang rekomendasyon paano naton madali padunuton ining mga uhot naton kag dagami kag mapuslan ma-convert into organic matter kag maging humus sa aton nga talamnan Sir James. Yes, Sir Solmi, no, we understand ang aton nga soils section, no? Soils laboratory naton sa DAWSBR Sir Solmi, no? Advokasya man na naton, no? Kaupod sa aton nga mga agricultural technicians maging sa private man na o sa munisipyo, mga LGU, AAWs naton, advokasya gid naton no, nga gamiton ang aton nga mga resources sa aton talamahan. We understand Sir Solmi, si Ma'am Altia may i-share gid no kung paano mapadasig, paano ang himuon no mapadasig ma-convert ang mga farm waste no sa mapuslan sa aton nga mga tanom nga palay Sir Solmi. Ma'am Altia? Yes, Sir James. Actually, may mga options kita, no? Kag aton gid nga ginahikayat or gina-encourage ang aton mga farmers nga magbalik gid kita sa mga pamaagi nga kung sa diin aton maibalik man ang nutrients or ang normal pH ang aton nga duta. It's because nabalaan naton kagina sa ginhambal ni Ma'am Fenilin. Naghambal siya kag ina nga kung anong gina-intake sa aton nga duta, amo man ang gina-intake naton. It's because nga ginakuha naton ang aton nga strength, ang energy naton coming from sa mga food nga ginakaon naton. So ina sila ang mga aton nga bugas. So agricultural farming and then also with animal farming naton kay ti syempre ang mga kasapatan nga aton ginakaon, ginaihaw, ginakaon, tadira kita gakuha sa aton nga nutrients man. So kung ano ang gina-feed naton sa ila, amo man ang aton nga ma-intake. Dira man gahalin ang mga masakit, ang mga tanan ng Sir James ng Sir Sol nga kumbaga masulod naton sa aton kalawasan. So dapat magapili gid kita sa mga ways naton option nga kung sa diin kita mag-go back sa organic farming naton nga gina gid sa aton nga mahal nga presidente, di ba? Nga magbalik kita sa organic. Kay very depleted na, very acidic Used na, na gid oo. used up na nga utilize na gid nato ng nutrients sa aton nga mga duta. So may mga mapili gid ang aton farmers ang pinakamaayo nga aton magagamit incorporate sa aton nga talamnan agud nga kita maghatagan sa maayong nga lawas. Yes, we understand Sir Solmi, no? Ang sa punto ni Ma'am Altia is hibaluon naton no din blagahalin ng aton nga pagkaon. Ano ba lang ang mga teknolohiya ang ginagamit ni farmer no sa pagpatubo, pagpadako sa sininga mga kasapatan if may mga gina-employ ba siya Sir Solmi no nga mga pagsulondan nga in adherence sa food safety no nga ginatawag no nga what silingon hindi lang benepisyo sa aton kaugalingon kundi benepisyo man sa aton nga dunang manggad sa aton nga environment Sir Solmi. Yes, no? correct, Sir Ma'am Altia, James. may dugang ka pagid.
kung aton nga madumduman sang una nga mga tinion no, maistorya sang aton nga mga kaluhan, mga apoy naton nga sang una nga syempre wala gid man kita nagadepend sa sini nga mga synthetic or whatsoever ang Yes. ginagamit naton, pero ang aton nga soil is very rich with nutrients, so wala kita nagagastos ang dako, subong naluoy gid kita sa aton mga nguma tungod nga ang ila nga bulsa kumbaga nagid sipot nagid para lang gid sa aton nga mga ginagamit nga mga bulong. Apang ang masubo pa dira kay during harvest time ti magreklamo sila nga hindi ka compensate sa ilang nga gasto, especially sa kakapoy sa aton mangunguma. So dapat kita nga magsaliksik, mag-search kita kay mangita kita sang maayo nga mga produkto nga aton magamit para sa kamayuhan man sang aton nga isig kapareho aton pamilya, especially kag sa bugos nga Pilipino. Sir Salmi? Yes, Sir James, in fact, may mga rekomendasyon kita, no, subong, paagi sa paggamit. Yung mga beneficial microbes, Sir James. Damo na sa palibot, Sir Salmi. I-culture lang naton. Amo nang himuon naton, no, nga pamaagi sa pagdasig padunot sa aton nga mga uhot kag dadami. Natawag ina nga activator, no? Yes, Gina-activate niya ang mga soil microbes, mga beneficial microbes. At the same time, ining mga microbes nga ini amuning daw ila bala nga nagakuan man sa aton nga mga diseases kag sa mga iban pa nga klase nga nag-atake sa aton nga humay. Kung magamit kita, pag magbalik kita sa organic, less na kita, why na kita insecticide, ang molluscicide, at the same time, ining mga liso bala sa hilamon, Sir James. Kag subong nagaproblema kita sa tawag nila nga lakay sa bag, kay tungod nga wala naton gina fully decompose ang aton nga mga ina, no, ang uhot kag dadami na padasig lang, no, matter of 5 to 10 days magatanom na kita liwat kag amo na ang resulta sang soil acidity, may mga sabag na nagatubo, dasig pa ang liso sang hilamon magtubo sa palay naton. That's why nga proper decomposition. Kung isa sini, no, paggamit sining aton na activator ng mga beneficial microbes, Yes, isa ini nga pamaagi sa diin madasig ang decomposition, at the same time ma-eliminate ang weeds kag ang sabag kag ang lakay sa aton mga talamnan sa James. Yes, at the same time, Sir Salmi, no, abala naton kung kaisa may mga hingagawon, mga ginahimo ang aton nga mga farmers. But silingon, gahingagaw sila tungod may tubig pa nga available sa ilang sabnan. Quick turnaround, no? Quick turnaround. Pagkatapos ani alado dayon, no? Si farmer para nga makatanom dayon para makahingagaw sa tubig. Yes, no? So wala nila, Sir Salmi, na talupangdan nga ang iban gali nga mga liso para sa ginhambal mo liso sa mga hilamon hindi ma-fully decompose, no? So Mamaltiya, paano ang activator nga mag-decompose ang sining nga mga liso sa mga hilamon, Mamaltiya? Tungod nga activator naton, amo ni sila ang mga beneficial microbes nga nagaserbi nga army sa aton duta. Amo man sa aton ibabaw ti daw Navy man sila kag US Air Force kumbaga kay sila ini cook pagid, kay sila ini ang ubra sa ilang nga sarili nga fertilizer. Yes, So amo sana ko nga ang mas makatipid ang aton mga farmers sa pagbakal na sang mga fertilizer tungod nga may ang aton nga mga organic matter ginadunot o kung na-decompose sila in the fastest way agud nga ma-form ni siya into organic fertilizer. Kung sa diin makatipid din ang aton farmers. Sila lang na ang gaubra, Yes. Sir James mo, balito ila byproduct. Naibaloan nato nga ang microbes, hindi na sila makita, pero ara na sila sa dalom sang duta. So activator naton, amo na siya ang pag ma-activate na siya ang inoculant naton, amo na siya dira ang nagapangabuhi kag millennial ni sila nga madula sa idalom sang duta. So sila gid ni ang makabulig sa aton. So kinahanglan tagid anay nga ibalik ang nutrients, sila na ang gabalik, sila ang nag-soil rejuvenator kumbaga, kag sila man ang acid neutralizer. Kung sa diin ang aton duta pag hindi na siya acid kag full of nutrients na siya, so at tanan nga mga gina-bombard, hatag naton nga mga synthetic fertilizer whatsoever man dira mag-absorb na sang maayo, kumbaga 100% na kay ti kung wala sang nutrients, kung acidic ang aton duta, miski gali Sir James naton kabombard sang aton mga fertilizers,
10, 20 to 30% the max lang gid ang ma-absorb sa Magamit aton nga mga sa tanom, tanom. oo. Oo. So waste lang gid ang kwarta sa aton mga farmers. So kaluoy gid sila. Yes, Oo. kan katahom sir Solme istoryahan ng ginatawag na activator no. Mga akong timpo sir Solme gamay na gid ang kulabos gid ang nabilin no. Siguro sa masunod naton nga mga programa sir Solme no, pili naton nga maistoryahan further no all about ginatawag ni Ma'am Althea nga activator no. Meanwhile, mga benefits Sir James. Yes, na meanwhile- pinawalang balik sa aton. no? yes. Kadamo din Sir James pag galing di nakulang gid kita sa tinion. Oo. Siguro for the meantime, Sir Solme, no, pwede siguro, kung pwede man namin istoryahan, siguro, kung makakontak sila sa inyo, Yes. through FB, through Messenger, or through text, cellphone, no? Siguro pwede ni Ma'am Althea, matag iyan yung numero. Number. Oo. At the same time, ako karamihan ka to Yes, Sir James. Sige ma'am. So, may smart kag globe kita, no? Sa mga smart users namon, ang akong cellphone number, amo ang 0912-8730-583. 0912-8730-583. Sa ato naman yung mga globe users, 0917-132-3947. 0917-132-3947. So, pwede gid ka mo makipag-angot sa akon, maka-send ang message, agud nga pwede ka mo namon mag-guide or ma-share namon man sa inyo ang mga produkto nga makabulig gid sa inyo sa pag-lower sang input cost naton o kung Yes, aton nga ginagamit nga mga bulong kag aton man mag-gain o kung maka-harvest kita sang manami sang maayo gid bountiful harvest. Yes, Sir Solme. Yes, Sir James, ang akon naman iyang nga numero, no? Ang akon nga smart is 0919-5290-737. Iwatong ko 0919-5290-737. Kaya nga akon nga globe 0917-508-3422. 0917-508-3422. Pakig-angot lang kamo sa amon ni Ma'am Althea kay talaan naman kamo advice, libre man lang yang advice Sir Yes. James, no? Di gid sila magano kag sa Facebook account ko di Solme Ohario ang akon nga messenger account. Pwede siguro no subaybayan niyo ako kay adlaw-adlaw may gina-post kita dira nga mga technology sa akon nga FB post. Yes, no, pwede nyo gid ma-request, no? A request friend, no, Sir Solme Ohario, no? I-search nyo lang sa Facebook page, no? Kag at the same time, no, baka text ka mo kay Ma'am Althea, no, sa mga interesado naton nga mga farmers, no, sa ano man nga probinsya, no? Available Ma'am Althea Actually, nationwide and internationally kay oo padigid. Pidigid, no? Pwede mo ma-access ang itatawag naton nga activator, no? So, Sir Solme, imo nga mensahe sa aton nga mga tagpalamati. Sa katapusan, Sir James, gina-encourage naton ang aton nga mga viewers, ang aton nga mga tagpalamati nga every week magsubaybay gid sila diri sa aton nga programa kay damo kita inog discuss nga mga teknolohiya nga sa diin makabulig gid sa ila nga mga manguma kag makaless ang gasto, makaless ang time, at the same time ma-save naton ining aton nga environment, Sir James. Yes, Ma'am Althea, imo nga mensahe sa aton nga mga listeners sa buong nga adlaw. So, ang akong message, pero yun lang man kay Sir Sol. So, ang aton advocacy is to share awareness kag knowledge sa aton nga mga farmers sa tanan-tanan nga taga Iloilo kag Bugos nga Pilipinas. Agud ma-share naton nga hindi pa ulihin, hindi kita mag-give up sa aton advocacy nga makabulig gid kita sa tanan-tanan nga mga farmers. Kag makabulig kita nga makahatag sang maayo nga pagkaon sa tanan-tanan. Yes, salamat gid Ma'am Althea, no, kag Sir Solme sa tinion, no, ginatag niyo sa aton episode 31, no, sang School on the Air on Smart Rice Agriculture. Sa ngalan, no, ni Director Remelin Ricoter, no, kaupod si Ma'am Sheila May Toreno, kay Ma'am Fenilyn Pantin, no, kag sa duha kaupod ko subong Sir Solme kag Ma'am Althea, no, kami tanan, no, nagasiling sa inyo ang tagsa katapak sang aton dapat sa aton talamnan among libre nga abono kag pagkaon sang aton tanom kag kasapatan kag talaksan sa aton kapisan kag ang paggamit sang research based nga teknolohiya, no, ang mangin gabay naton
sa mauswagon nga pagpanguma. Ini inyo kasubong nga mangunguma, James R. Logatis. Nagtamyaw sa inyo. Good day, may dayad nga adlaw. Maayong adlaw sa inyong tanan. Yeah.